onun mesleği niye bıraktığını. Aslında tam anlamıyla bıraktı sayılmaz. O çok bunaldı çünkü doktorlarda oynadı en son ve çok ağır tempo ile çekilen bir işti. Çok iyi biliyorsunuz. Gece 4'te eve gelip sabah 7'de geri çıkıyordu uyumadan. Dolayısıyla galiba onun o sabır sınırını birazcık zorladı o iş. Ondan sonra bir süre dedi ki bir evde bir tane çalışan yeter. İkinci bu işi yapmasın, ben biraz uzak durayım. Şimdi sanki yavaş yavaş bir özlüyor gibi. Öyle hissediyorum ama iş gelir mi, teklif gelir mi, yapar mı onu bilmiyorum.